Srebrna dolina je katkad prilično bučno mjesto. Pogotovo kad majstor Niko pjeva karaoke. Mehaničar sam ja. Mehaničar sam ja. Budi tiho. Molim te, ugasi to. Uživaš li u rock'n'rollu danas? Zdravo, Rory. Previše roka i previše rola. Kad majstor Niko pjeva unutra, izgleda kao da me jako boli trbuh. Majstore Niko! Majstore Niko! To si ti, Rory. Nitko te nije učio da ne prekidaš mehaničara koji pjeva. Prosti, majstore Niko. Želiš li da napravim neki trening danas? Imam veliko natjecanje u karaokama večeras. U finalu sam i mogao bih osvojiti toster. Moram podići odjeću u čistionici, moram prekrojiti svoj kombinezon i moram naći vremena za vježbanje karaoka. Dao sam slobodno popodne svim autima. Pa si i ti slobodan. Odlično! Vidimo se, majstore Niko! Pa, Rory. Dobro. Okej, idemo sad. 1, 2, 3. Idemo! Ne. Imam je! Wow, to izgleda zabavno. Mogu li ja probati? Da, prekrasno! Ups! Nije tako jednostavno kako izgleda. Možda bolje da potražim ostale i vidim što rade danas popodne. Rory! Hej, tu si, Rory! Imamo novu igru, zove se Metalne opruge! Izgleda zabavno. Mogu li se ja pridružiti? Naravno. Ne prejako! Oprostite, društvo. Mislim da ću otići vidjeti što Maša radi. Tipično. Majstor Niko je dao svima slobodno popodne zbog karaoka, ali svejedno trebamo poravnati zaustavnu traku. Ne brini, draga Maša. To neće dugo potrajati. Vozit ću polako kraj staze i kad zazviždiš, ja ću baciti vreću sa strane. Pomoći? Bolje budi podalje, Rory. Ove vreće su jako teške. Alo! Tko želi probati moje novo piće? Nije od limuna, nije od naranđe, nego je od mrkvice! Ne ovaj čas. Hvala ti, puno. Svih mi mrkvica! Što je sad to? Majstor Niko, vježba karaoke. Samo ga slušaš. Zvuči kao da ga nešto boli. Valjda zabunom ostavi uključen walkie-talkie. Sigurno je ožednio od pjevanja. Daću mu da proba moj sok od mrkve. Odnijet ću mu ga. Ne znam što je s prikolicom. Kao da ga boli trbuh ili nešto tako. Hej, mogu ovdje vježbati. To je savršeno. Dakle, ovako. Gdje mi je harmonika? Dobro.
Još malo vježbanja i toster će sigurno biti moj. Mašine volim ja, u njima uživam. Sav taj krom osvijetli cijeli dom. Mehaničar sam ja. Mehaničar sam ja. Majstore Niko, želiš probati moj sok? Pazi! O ti nespretni dugouško, zašto ne gledaš kud ideš? Otvori oči! Ti šališ se, sigurno se šališ. Izgleda da je sve mokro. O ne, dobro. Nisam uopće sretan. O, mislim da ta mašina ne voli sok od mrkve. Oprosti, majstore Niko. Oprosti, sad je kasno. Ispao sam iz natjecanja, ti si ispao odavde. Hajde, stani. A vidi, izgleda da je pregorila, uništena je. Totalno uništena. O ne, strašno. Zar ne možeš ipak nekako vježbati? S čim, pitam te? Ne mogu vježbati karaoke. Bez prateće glazbe, Rory. Munja mi je uništio karaoke mašinu, jer je prolio sok po njoj. Ništa od tostera. Zaboravi, natjecanje otpada. Kraj, finito. To dobro zvuči. Nisam raspoložen, Rory. Nisam uopće raspoložen za to. Hajde, razmisli o tome. Čuo sam puno dobrih zvukova danas. Hej! Mislim da imam ideju! Okej, majstore Niko, vrijeme je za vježbanje karaoka. Hej, ali Rory, znaš da moja mašina za karaoke ne radi? Ne treba ti mašina. Mi ćemo svirati glazbu koju trebaš. Svi vi ćete svirati? Tu ima raznih zvukova ako malo bolje poslušaš. Hej, sviđa mi se. Da, sviđa mi se. Nije uopće loše. Da, čekaj samo da uzme svoj mikrofon. Kruger. Kvrga. Mini Maxi. I ja. Paca. Vrtek. Vaša Munja i Heli. Mi smo prvaci. I to dobro znamo svi. Mi smo prvaci. I to dobro znamo svi. Bio si u pravu, Rory. Tu okolo ima fantastičnih zvukova, ako bolje slušaš. I sjetio si me da si ti ipak moja zvijezda broj 1. O, hvala majstore Niko. Pa, jesi li spreman za natjecanje? Budi siguran u to, sinko moj. Hvala vam svima. Jako sam ponosan na vas. Vidimo se kasnije, društvo. Ne čekajte me, imam svoj ključ. Puno sreće, majstore Niko. Rock and roll! Stvarno su se mogli čuti prekrasni zvukovi u cijeloj Srebrnoj dolini. Zapravo, toliko lijepi da su svi odlučili ponoviti ih.